Amiguito y mayornan tur bon bini den Noti Pit 2020. Mi nomber ta Tia Tony. Y ami ta Tante Saily y hunto nos lo presenta Noti Pit 2020. Bo sa caba chikitinnan, hopi cos a sosode. Ayera bosnan a mira tur e preparacionnan, anto awe boso ta mira. E grabacion cu nos ta bay presenta pa bo awe, e yegada di San Nicolas 2020. Ami ta ansioso. Mi tambe. Ban wak huntu ku nos. Distancia social! Bicho bo ta controla nan pa mi. Cu smak si Piet, cu smak pa nos caba we. Eso. Uy uy. Hopi bon, e ta hopi bon pichenan, bon. Aha. San Nicolas y ayudantenan bon bini na Boneiru. Por fin, por fin! Mi por imagina mi, mi ta desea bosan un feliz estadia akinan den e normal temporal nobo cu nos tin. Manera palabrá bosan ta bay dieskuater dia den karantena, pero si tur hende komportá kos ta kai ta bay bon sigur. Ke men no preokupá mi tin konfiansa ku kos lo kana nèchi. I kòrda huntu ku bosnan nos ta prevení korona. Ai no, si na kisi no. Yun hende ki nan. Ai no, mi ta komende no. Lafom. I nos stay bek i huntu ku nos den studio nos tin Tante Selima. Tante Selima ta esun ku ta para na e kabes di e yegada di San Nicolas. Tante Selima, kon a bai ku tur e preparashonnan, pidi pèrmit pa San Nicolas por yega i su ayudantenan? Konta nos kon esei a bai. Tante Saily, masha danki pa e invitashon den bo programa, e programa di Noti Pit, ku mi sa ku lo bai bira un programa tremendo pa nos muchanan i tambe e mayornan por sigui nos via di e televishon pa asina nan tambe por presensiá òf nan mira tur e kosnan ku lo bai tin durante e dianan ku e Sint i su ayudantenan ta den karentena. Pa mi bisa bo, tabata algu hopi pero hopi emoshonal, hopi trabou, hopi, mi por bisa bo. kuantu kuantu kos pero nos a pasa den pero a lo largo tòg nos a logra haña e pèrmit serka gezag. Mi ta hopi kontentu pa esaki pa asina tòg nos muchanan di Boneiru tambe por gosa di e Sint i su yudantenan. Korekto, korekto. Nos ta hopi kontentu en bèrdat ku gezaghebber a duna e pèrmit ku nos tambe por disfrutá di e yegada di San Nikolas. I awor aki nos a wak kon e yegada tabata ta. Ki sintimentu Tante Selima tin di mira ku no tabata tin e públiko manera ku semper tin tur aña, mester bisti mondkapje, distansia soshal, mester hasi hopi kos, no manera semper, pero kon ki sintimentu Tante Selima tin? Pa mi bisa bo e tabata algu hopi Ya, sentimento hopi mixto pa bo mira esaki, pero ya no tin modo di haci, ta ta cosnan cu actualmente nos tin cu biba actualmente nos tin cu biba cune. Nos normal nobo. Nos normal nobo, corecto. Pero ya, ta asina e tin cu bay y si ta asina nos mester hacié pa toch nos tin un yegada, nos ta nos ta leef mee cu esaki y nos ta sigui, pero e ta e ta dificil y ya bo ta acostumbra un rato cune, pero ya. E ta bai, e ta bai. Sí, sí. Awor, por último, no tanto Selima, kon ta bay para ku e selebrashonnan despues? Dus, Sint i su ayudantenan ta bai na e skolnan, na nos kas di kuidonan. Kon tur eseinan ta hinká den otro? Eseinan lo keda práktikamente normal, solamente mi ta kere ku tur e instansianan ku semper ta hasi tòg fiesta pa e muchanan, pa grandinan òf skolnan, nan lo adaptá sierto reglanan òf nan mantené nan mes na sierto reglanan, pero lo bai tin tòg bishita di Sint i su yudantenan na skolnan, kasi kuido por ta na kasnan di famia i tur eseinan. Korekto, korekto. Tante Selima, nos ta yama bo hopi, hopi danki pa tur e esfuerso i tur e lokualnan ku bo ta hasi pa tene nos muchanan di Boneiru kontentu ku e yegada di San Nikolas. Na nòmber di tur e muchanan i mayornan nos ta yama Tante Selima hopi, hopi danki. Semper na boso na orde. Bintisinku, trintisinku, kuarenta. Piet, Oye, kiko bo ta hasi? Hombo, Piet, ta do wiri wiri sèn mi a konta kion. Konta wiri wiri sèn? E koi ta chapo, Piet. Chapo! Si, chapo! Awendia tur hende ta paga tap tap i fès ku MCB. Pero ta dis dos koi bebe so mi ke kumpra, Piet. No, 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 no ta importá kiko bo ke kumpra, Piet. Tap tap i paga fès fès ku MCB Bancomatiko Smart Card. Por tap na tur punto di benta ku tin e símbolo di contactless. Bo tin un límite akumulativo pa un transakshon sin kontakto te ku sinkuenta dòler. Ora bo yega bo límite, bo ta djis hinka bo pincode i bo por tap te ku sinkuenta dòler atrobe. Pa bo seguridat, ora bo hasi bo transakshon, bo ta haña un notifikashon den bo email. Pit ta tap bo tin ku tap. E ta hopi mas fásil. Pa mas informashon, subi Facebook di MCB Bonaire Event. Awor mi tambe ta tap tap i paga fès ku MCB Bo Banko Amigu. Danki p'e treat Piet Smaak. K'esaki, bo bai. Landhuis Wanapa Landhuis Wanapa ta ofresé bo kamber i apartamentu, tambe un sitio pa hasi kualke konferensia, training òf aktividat. Pa habitante di Boneiru tin preis lokal. Pa mas informashon, bishita nan wèpsait wanapalodgebonaire.com òf nan página di Facebook Wanapa Lodge òf por yama tambe 701 0700 òf 701 0701. Ta mi so tin ku keda karga ka. Pronto Daily Vex lo bai yuda bo. Bo por bisa mi kiko Daily Vex por yuda mi kuné? Un kos so mi por bisa bo, e ta bai hasi bo bida mas fásil. Keda pendiente! Daily Vex ta bai hasi mi bida mas fásil? E pipornona aki ta bon. E masha tiene su. Hata! Sorry, sorry, amiguitonan, nos ta bek for di break. Ay, Dios, nos ta saboreando pepernootjes. Homo, hopi dushi Dushi, nan ta. no? Wow. Muchanan, kon baña no di pite kou aki? Nos tin mas kos pa mustra bo, pero mi tin ku korda bo ku bo subi YouTube tambe i bo ta wak e ripitishon. Ke men si bo pèrdè òf bo ke wak e di nobo, subi riba YouTube skibi Noti Pit 2020, bo ta mir'é. Ta grei Klaro. tòg? Sinta na Sí. kas, sinta wak e kuantu bes ku bo ke. Pasobra tin bia bo ta pèrdè sierto kosnan, Anto hoki e posibilidad ei. Pa bo por wak. Tecnologia. Ai si. Nos tin mas cos pa mustra muchanan. Si muchanan ban wak cu nos. Ban wak, ban wak. Ey, e pipo no ta bon. Piet Bas, Piet Bas, Piet Bas, Piet Bas. Ha, Piet Buscuchi. Un pregunta mi tin, un pregunta so mi tin. Pa tene diputado ta papia kuenti e normal nobo. Kiko esei ta nifiká? Serio Piet Buscuchi, bo no a komprondé. Ai no, Piet Buscuit. Bo ta basta grandi. Piet Buscuchi, esei ta nifiká ku Boneiru tin ordenansa di emergensia nobo. No tin magi tin hopi hende riba otro Piet Buscuchi. Bo a komprondé awor? Ta p'esei, e aña akí no ta tin un yegada di Sinterklaas asina grandi manera nos a kustumá kuné Piet Buskuchi. Bo a komprondé? No, mi no a komprondé. Ai no, Piet Buskuchi, ban serio. Ban, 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 ban. Kla. Ai no. Ke men, mi no por baila ku e muchanan. No tin partimentu di regalo, no tin mangel, No tin hende, mi no ta mira nada un Boneiru aki. Mi a keda Spaña, omo. Yes! Yes! Esta un bunita cushina! Awe mi ta bay traha pepernootje. No, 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 Piet, bo ta bai kue e kanan pafó, trese ki den pa mi. Nada ku tra pepernootje. Ai no, ai no, ta mi so tin keda karga ka, ki dia mi por tra pepernootje anto? Kushina ta mi. Amiguito y mayornan, lastima mi. Bisa mi. Nos a yega na final caba? Sí, jammer no. Porque sa e muchanan gusta. Boso no gusta ora nos yega final no? No, mi tampoco. Ya. Pero ya. Lastimamente, nos yega na final di e programa di awe, pero mañan. Nos ta ei. Ku hopi smak, animo pa presenta bo otro Noti Pit 2020. Bo por wak e na bo kanal preferí òf via YouTube. Mas ku klaro. Noti Pit 2020, wak e ripitishon bèk. Te mañan ku Dios ke. Nos ta bai kaba? Sí. Ayo muchanan. Ayo.